Ang Birendra Tripura, Naran, Tripura dopha. Chwng taklai bisini buisu khlailai tongo chwng Tripura rok, Tripura swinai rok. Buisu sadharanto bisi bwswgo wngmani bagwi buisu hinjago. Bisi bwswgo je onusthan wngmani bini bagwi buisu hinjago. Bini bagwi bo hai chini Tripura kok dai kwbangma udahoron tongo, jemon thali, thali khe bwthai thaiklai balili khlai wngo, bini bagwi thali hinjago. Thai bwchwgo thaimani bagwi thaichuk hinjago, hwnkhe thai ephang o achaimani bagwi thaipung hinjago. Thik todro chini buisubo bisi bwchwk wngmani bagwi buisu hinjago. Bo wngkha de, i buisu no sudu chwng Tripura somaj ba Tripura dopha rok mang khaiya. O bono khainai kwbangma jati khlaio, jemon chini kore kara tongnai Chakma rok Biju hinwi khaio, Assam ni borok Assamese rok khlaio Bihu hinwi, nini Bru rok tini Sandai hinmano borok khe Buisagu hinwi khaio. Bini bade wanjwi rok khlai Nobo Borso hinwi khaio. Erpore nini ongo nini Punjabi rok khlai Buisagi hinwi khaio. Chini Tamil Nadu ni borok rok khe Puthandu hinwi khaio, borok bo joto 14 April. Hingkhe nini Andhra Pradesh, Tamil borok khe Ugadi hinwi khaio. Kerala ni borok rok khe Bisu hinwi khaio. Abtwi kwbangma chini Bharat o ba Bharat ni baire bo nini bwtwi onusthan chole. Jemon Thailand ni borok khlaio, ei 14 April o Songkran hinwi. Indonesia, Burmese rok khlaio borok Thangyan hinwi. Mane jotono o 14 April o khlailaio Buisu. Buisuni mahatto je o Buisuno kisu kisu borok tok swlaiwi Tring festival hinwi khlaio, bo thik ya. Tamoni bagwi thik ya, chini Maharaja 590 Khristabdo 2005 je bono khai tangmani Tring festival no, bo actually o somoi Victory Day, bo ang samani goya Maharaj Pradyot Kishore Manikya bo sajak ebong chwng itihas bo sio. I 21 ebong 22 December je borok Tring festival ba Tripura Tring palon khaimani boni kuno itihas totho kwrwi, bo kuno jukti kwrwi, plus pura South East Asia, Dokhin Purbo Asia o, o je 21 bai 22 December kuno jaga bisi kwtal hinwi palok mani bo kwrwi, bo observe khaimani bo kwrwi. Hingkhe tar mane bo suja kotha ba mudda kotha wngkha, bo sak sak swnamwi khlailaimani ekta bibranti chini Tripura dopha rogo ba Tripura sa swinai rokno ekta bibranti mulok wngkha khlaimani. Bini kuno oitihasik kuno totho kwrwi, borok jodi tongkhai ang borokno khabai khubai koio, borok bini totho rwna nungthung. Totho sathung. O somoy, o somo samoi chwng tabuk Khristabdo no follow khlaio. 2025 April o Khristab khai, o somoi rok khai Shokabdo no follow khlaio. O je Shokabdo no chwng mang follow khlaiya, Wanjwi bo follow khlaio, Assamese follow khlaio, Punjabi khlaio, jar jonno o bisi kwtal joto jagao o somoi chwng thansa. Sudu Bharat mangya, nini Thailand, Indonesia, Laos, Cambodian borok bo o somoio palon khaimani bagwi pura South East Asia o 14 April ni somoio wngo. Buisu dai chwng jara Tripura tongnai rok bini tama mahatto tong, chwng tamani bo Buisu khai. Buisu chwng sara bosor naising tongo, Buisu o chwng tongthoknani chathoknani chini bo tabuk ya jug jug o 590 Khristabdo ni aro age theke bini bwskang simi oro Buisu palokjago. Ebong obo kok ya je Grierson rok borok bo phai phuru nulangkha, boni itihas tei swilangkha, Rajmala bo swilangkha, je Buisu wngkha de bisi bwswgo je wngmani. Hingkhe chini bagwi Buisu je belai belai mahatto ebong chini o je Buisu chwng joto dopha bai joto jati bai kwrwnglaijak se bo chini. Bisu chwng chwrairok phuru, twi hok ri chwng kwcham twcham sugwi khola tola phai poriskar khlaio chwng. Khum khuo chwng hwnkhe khola sulijak khe khola sugo phai poriskar khlaio. Okra rok bisumani din khlai okra no nuk ka kagwi chwng khulumo. Khum-o, hwnkhe chwng khum no nok swkango khum kharo, hwnkhe musukno khum kharo, tokno nini maichlam ba mairung chwng bagwi charwgo khola khola bwraiwi okra chakrano khulumo, hwnkhe o hari bisu dino kherebai nokho, mane Goria no, Goria mwtai no twi nokholaio, kherebai mwsalaio. Bo aphuru tongthokmani. Hwnkhe o somoi khe tamo buma bwsa malaimani somoi. Chwng aphuru buma bupha bo, buma bupha phaio. Buma bupha bo phai, buma buphano twi khou kuru ri kwtal chum kwtal rwgo. Awan khanchi tubui char phaio. Hwnkhe nini narikol, narikya, thalik rok twi chajaknai, o somoi rogo phai khulum phaio, tabuk bo o chirachorito bo chini porompora tongmani chwng bwtwi khlai lai Tripura somaj bai. Bisuma dino chwng sadharanto tok buthaiya, sudu Goria mwtaini wngkha se buthao, baki haino tok rai chaliya o dino jototuku sombhob niramis o, nini bibhinno mui thai wngwi 105 prokar ba komse kom bejor songkha, mane 25 ta item ba o 31 ta item twi ni bibhinno mui thaino songwi chalaio, awan bwthai khlailaio, bono bak chalaio, okra chakno khulumlaio, hwnkhe okra rok agini dino ba bwrai bwrai tongmui nwnglaio. Chwng Busu wngkhlai no chwng kaisa kuchai pani hino. Kuchai pani wngkhlai o kuchai bwthaini bono sugwi bwthai khlaio, sili kwthang khlaiwi tugwi twi wngwi nukhung sasao. Hwnkhe chwng khola tola bo sao. Bono no suddo ta khlaima belai mane wngmani, bwtwi khlai bo kaisa khlaio. Hwnkhe jotono aichuk bwchagwi aidrop khlaiwi twi hoko. Bo chini wngo. Erpore mui thai swnamnani okra chakrano khlainani bo chini porompora. Ebong o bisi kwtal rok khlai, wngo, nini o, chwng bishes khlai wok bai somporko ba, wok tangwi borok rok mai charo. Ang ani nije mokol bai nukha ani apha Busuni swkango mami mai tongsa tongsa, tongsa bai prani chukti no. Jara gurib rok, jara dhoni rok to bangya. Aphuru jotono kom besi dhoni. Nwng para khungsa jodi 70 poribar wngkhlai, nwng 10 theke 15 ba 20 poribar se chukya chaya wngnai. Bad baki le joto aphuru hu hai khe mai se chai kwrwi ya. Aphuru joto se motamni rungni mai chao. Nai tophao apha, o, akhe mai mwnung bango, rangkhok puisa kwrwi khlai, wngo khlaio. Nai joma jori khai chalai lai. Bo wngkha Busuni mahatto. Mane, chwng je bosor waisa chwng khlaio. Chwng hai, o, wanjwi rok bo khlaio. Wanjwi rok Durga Puja khlaio borok. Joto takhuk bukhuk, wngo nini, wngo dino, oi, tamo Dosomi dino borok chalai laiya. Ei jinista gula chini Tripura somaj bo tong. Chwng aro onno bhabe bo khlaio. Jemon dhordi bario mwtai rwo, khua suo, hwnkhe kwtharo rwo, hwnkhe nini chumlai songo. Aphuru chwng je wngo twimani, o, mane wok tam phabo, purung tam phabo, tok ra phabo, o je aphuru chalaimani, bo chini takhuk bukhuk malaimani se bo. Ba o parani protibesi bai malai, chini je kwthalaimani, chini o somoi porompora bwtwi khai tongmani. Karon nini age hukhlai chao, hwnkhe o je Khristan hai proti Robbar malainani, o wngo hai thukta hai proti Sukurbar malainani se jinista kwrwi. Mane kwrwi borde, tano, o, chini 5 mas, o, ek loge tongo, 6 mas khe jani hukbai huk kasalai. Hwnkhe aphuru malaina se somoi kwrwi. Para bwkcha se thurgo. Para o dua khai agini skoba kwrwi dua khai mai mui twlang se ma thango. Agini dino huk kasa kwlai joto. Hwnkhe bini bagwi aphuru twma khlai, huk ari joto takhuk bukhukno ring lakhoi, o ake chalai lai bo kaisa mai kwtal chamani. Chini Tripura somaj o bo tongo, joto somaj o bo chini malaimani, chini kaham hamya salaimani o somoi. Bo Busu o wngkhlai bo aro tamhinai kwbang khlaiwi khlai laio. Toku buku jati masa parani okra chakrano ringwi chalai laio, tonglai laio, bo Busuni mahatma. Busu wngkha special bura burino khulumo, chwng je tabuk khulumlaiya baksa. Ei kisu din age ang kaisa jaga ma saka, ang meeting bo saka, je Jomadar para Sabromo thangmani. Joto borok mandwi khundwi rok phaio, oroni parani Ruaja, bo thwikha, bini bwsala Ruaja chajak. Hwnkhe o Ruaja, hwnkhe o Ruajani bihik agini, bo Ruaja tabuk Ruajani buma phaijak. Hwnkhe jehetu okra ba bono bo khub kaham chinta khlai bono ri rok rwlaikha. Hwnkhe chwng okra no khe tamo khainai, khulumthai dorkar. Ang khulumkha, khulummani, erpore bono dabwi bo kwthang tongkha, dabwi bo phaikha, bono bo risa tisa rwgwi ri rok rwkha, khulumkha. Ang meeting sakha je chini Tipra dopha de okrano chwng yakungno khulumo, bo tabuk simiya. Bo Hindu dhormo pha wngthok, wngya pha tongthok, goima goiphani si chwng okra chakrano yakungno khulumo. Bo chini porompora. Chini bo ritual, chwng okrano khulum. Bo kaisa chwng manwi dorkar. Se tabuk nwng kaisa kok sakha ba, ang tei kaisa udahoron rwno. Chwng je tabuk Busu khlaio, chwng oro twma khlai, kherbe khlai, Goriano manwio. Erpore chwng o Asin Kati ma chwngla mai kwtal charo, mane mailungma khulum, mai khulum hino, twi khulum hino, khum bao hino. Tei bo je je mwtai, ekmatro chini o mwtaino manwi subo mainutaro, bo dhormo mainutaro nwng Christian no thangdi, borok sa chwng bono khlaiya. Khristian no thangdi, borok bo bono maniya, bo Allah hwnkhe se paikha. Khristian rok bo Jisu hwnkhe se paikha. Chwngni Tripura somaj, Tripura dai ba ongo dai chwng je bono ekmatro Hindu dhormo lai nono bada riya. Nwng mailungma hwnkhlai, ei khaidi, nongni mwtaino nok khaidi, nwng twi pung tamani borok nang khaiya. Ebong nini mwtaino bo borok bo, jemon Goria mwtaino, tao Tripura rajyo to Jamatia rok khub prosiddhi labh khaikha Goria. Boni Goria mwtai nwng sara Tripura ni wadi ya khum tum bagwi bo huda mana sila rok. Bo Hindu dhormo sombhob. Chini somaj bebostha ni chini porompora rwnglana hwnkhe chwng Hindu dhormo bai bo chwng wng khaite. Chwng emni se mane chwng twma chini o jaga kaisa thik distinct kaisa manwi lagna nangnai. Ba ang joto Tripura somaj no sao. Chwng pholao phabo mailungmano lukhi ta hindi. Karon chini culture kwmango. Nwng khulumano, mailungma khulumma hinya de, o khulumano Saraswati ta hindi. Jemon borok Lokhi Saraswati, chini khe mailungma khulumma. O kok, chini kok chwng se twlago. Ote chwng bono ma rwnai. Twio chwng khum bago, twio mwtai rwgo, chwng pholao phabo ta sadi Ganga puja de. Chwng o buini dopha bai kok bai chini bumung ta swlaijak di. I jinis ta chini tono nangnai. Kherbai no onek Goria no tamsa Mahadev sa. Bo bol. Hwnkhe chwng yang khai, chwng tabuk jeta samani buini dopha bai ba buini dhormo bai chini dhormo no ojante dongso wng thang tong, mane borok grohon khai tong. Hwnkhe chwng o bepar tamni serious wngthai dorkar. Ani Hindu dhormo Mahadev tongnai, Saraswati tongnai, Lokhi tongnai, bo bongni. Ang bo mane bono, kintu ani mailungma khuluma ang je kok bai sa, bo ani bo. Ani tibuma bo ani, ang tibuma hinwi khulumna ama tibuma gang kwrwng khai di. Chaldi khandi ano. Bwtwi khai chwng bor binai. Thik to bono chwng distinct o jinis no clear mentally clear na nangnai. Je ani no. Yang khe nwng kisu din por khe o suk thai khe nwng Lokhi puja se wng sinai. O Ganga puja se wng sinai. Tao wng tong. I jinis no chwng clear khe bujithai dorkar. O jaga o Hindu dhormo no chwng chini dhormo no mani hinwi chwng abo chini dhormo no borok bai ta muluk jak di. Bo kintu clear. Ang Hindu no, jara Hindu dhormo onno tongnai, borok bo jate obtwi manush nathok je chini Tiprasa rokni tongmung chamung no borok muluk nani ta nai di. Chini je Tiprasa ni bumung rok tongmani bono sonman rwthwng, respect rwthwng, hwnkhe se tei kaisa bai tei kaisa chwng thansa khai tongmani.